Byenveni dan nou progranm News Extra. I annan kat size ki pe domin sa enn progranm. Apartir Zen sa lannen pou nepli annan sibvansyon lo manze zannimo. Minis pour Later ek Lakaz in vizit plizyer proze lakaz pour regarde ki progre ki'n annan dan sa bann proze. Depi Lendi sa semenn, Minister Lasante pe swiv en nouvo prosedir konsernan notifikasyon nesans ek lanmor. E nou konn plis perspektiv Sekreter Zeneral Commonwealth lo lavenir sa lorganizasyon ki Sesel i en manm. Apartir Zen sa lannen, fermye pou nepli kapab benefisye avek sa sibvansyon lo manze zannimo ki gouvernman ti met an plas an 2020. Departman Lagrikiltir dir ki zot bezwen tir sa sibvansyon akoz i pa soutenab. E aprezan se STC ki pou fer vini manze zannimo a en pri pli ba san ki son kalite i ganny konpromi. Departman Lagrikiltir an kolaborasyon avek Seychelles Trading Company, setadir STC, pou alafen Zen 2023, konmans enport e distribye manze zannimo, setadir animal feed, pour nou bann livestock producers. E sa i pou ganny fer an aplikasyon avek nou subsidy ki ti ganny mete 2020. Akoz toultan nou annan en subsidy, 2018, nou ti annan subsidy lo abatwar, setadir karkas avek throughput abatwar. E apre, ler COVID in vini 2020, vwala kot sa subsidy lo manze zannimo ti antre, avek DOC, setadir bann pti poul, avek pli tar transportasyon. Nou'n vwar ki sa subsidy in kontinyen monte. Setadir, depi 2020, 2021, 22, nou'n sorti 30 milyon roupi ki nou ti abitye gannyen, in vin 85 milyon. Apre lannen pase, 86.5 milyon. E si okenn azisteman pa ganny fer la, i kapab mont 96 milyon. E nou bidze i en bidze 30 milyon. E lannen pase, pour nou kapab soutenir sa subsidy 86 milyon, nou'n bezwen tir larzan dan tou bann proze agrikiltir. Setadir nou capital projects pa'n mars preski ditou, akoz ou pa pou ganny larzan an plis, ou bezwen tir larzan dan bann commitment ki ou annan, setadir proze. E sa lannen nou annan bann diferan proze ki pe kontinyen. E nou pe vwar ki i pa en subsidy ki soutenab. I pa soutenab. E alor, ou pou bezwen, at least sa bout ki pou fer avek animal feed, ou pou bezwen tir li. E nou responsab. Nou pa pe zis tir sa subsidy. E an tiran sa, nou pe fer sir ki nou travay avek STC pour nou kapab enport manze zannimo a en pli meyer marse. Setadir, sa bann ki nou annan lokalman la, ti annan bann diskisyon ki'n ganny fer, e nou le fer ki manze zannimo i desann. E kestyon ki pe ganny demande, se ki apre COVID, ou annan bann amelyorasyon dan to desanz, ou annan bann amelyorasyon lo kote ekonomik, me selman still ou vwar ki ou pri manze zannimo i reste o. Apre sa, kestyon i ganny demande akoz i reste o ler ou annan tou sa bann amelyorasyon. E vwala, nou dir, be, lagrikiltir ansanm avek STC, nou lyez ansanm pour fer vini manze zannimo a en pri pli meyer marse. Ler ou pran sa sistenm ki nou pe fer la, i pou fer ki ou bann pti fermye tou, i pou kapab benefisye avek. Akoz avan ki nou ti dir, ler nou ti fek met sa subsidy 2020, nou ti dir commercial livestock farmers. Be ler ou pran en pri manze ki vin pli affordab, i vin pli affordab pour tou dimoun. Savedir tou dimoun pou annan access avek manze zannimo pli affordable. E sa son lavantaz ladan. E apre, i annan bann major expenses ki nou pe fer, ki sa subsidy pou ed nou kapab amelyor bann servis ki nou donnen. Lagrikiltir, nou reste committed avek nou bann led ki nou fer fermye. Nou annan bann konsesyon ki nou donnen lo kote later lagrikiltir, i ganny lwe at en low rate. Nou annan nou bann servis ekstansyon ki nou fer e tou sa. E tou sa la nou remain committed pour nou bann fermye. Ler ou'n dir tou dimoun pou kapab ganny akse avek manze zannimo aprezan, ki vedir nenport fermye, anrezistre, pa anrezistre, mwan mon annan de koson kot mwan, mon le vin aste manze kot STC, mon pou pey sa pri ki deza annan sa sibvansyon in fini antre ladan? Sa pri manze i pour tou nou bann fermye. Akoz parey mon pe dir ki major issue ki ou ti gannyen, en dimoun, e bokou konplent nou gannyen, i annan fermye ki anvi aste manze zannimo, selman zot pa ti pe ganny li at that subsidized price. Zot ti pe bezwen aste li the full price. Savedir zis commercial livestock farmer ki ti pe ganny li a sa pri subsidized. E la, tou bann lezot fermye pou ganny li a sa pri redwir ki nou pe fer li antre. Konmsi en endividi parey mwan, mon annan mon en bef, de koson, mon pa pou kapab al aste sa manze zannimo a sa pri ki STC pe vann? Ou pou kapab aste li a sa pri redwir, akoz avan, parey la, subsidy pa ankor tire la, pou ganny tire lafen Zen. Si ou en pti fermye la, ou pa pou ganny li at the subsidized price, akoz ou pa pou lo lalis. Par kont, i annan lalis ki pou gete si ou lo la, ou pa pou ganny li. Me ler ou fer li a STC avek Agrikiltir ki pe fer li antre, fermye pou kapab aste li a en pri pli ba. Ler ou'n koz lo pri pou dir, pou fer li en pti pe pli meyer marse, par ki kantite, ki diferans konmsi ki nou pe koze la? An term pri, pour le moman, nou pri ki nou pe ganny manze zannimo i ant 550 a 600 roupi. Me avek pri ki STC pe ofer, nou kapab ganny li as low as 325 a 375 roupi. Ler nou'n fer nou bann kalkilasyon, nou'n war ki nou kapab ganny en rediksyon 2 roupi par kilo. I vedir ki avan nou ti pe ganny li lo 12 roupi e kek par kilo, la nou kapab ganny li as low as 7 rupees par kilo. Bann diferan kalite manze pour diferan zannimo. Wi, diferan zannimo, son range diferan, si i pou tonm apepre parey. Akoz i pli meyer marse, sa kalite i pli ba. Kalite manze zannimo i toultan en konsern pour nou. E akoz ou prodiksyon i depan a 100% lo kalite. E nou, nou pe fer sir ki sa pri pli meyer marse, ou quality pa pe ganny compromise. E vwala, i fer ki nou annan diskisyon initial avek suppliers, e nou pou menm fer serten vizit pour lo kote kalite. E menm bann manze zannimo ki nou annan la, i annan fermye ki pe dir zot annan serten konsern avek, e par kont, ou bezwen annan laboratwar pour get quality manze, ler ou ganny serten konplent. E nou, nou pe fer sir ki quality i enn bann konsern ki nou pe pran byen, byen, ou pa kapab compromise quality. I annan bann dokiman lo kote sa manze ki ganny fer, e i annan bann dokiman ankor ki'n antre kot manze pe ganny fer, e lo kote feed tou, savedir sa ki ou war lo sak manze, i sanmenm sa ki sa zannimo pe manze. E i annan bann diskisyon ki pe still go on avek STC ek lakonpannyen pour quality manze antre. Ki kantite zot pe mazin enporte par bann diferan consignment, petet pour asire ki toultan annan lo marse? Dapre nou forecast, akoz nou kot Departman Lagrikiltir, nou annan nou forecast manze zannimo, depandan lo kantite livestock ki ou annan. E nou'n dir ki nou pou fer antre 15 container par mwan, bann diferan feed. Setadir sa 15 container i pou enkli ou feed pour poul, setadir pour layers, setadir poul ponn, ou ava annan ou starter, ou finisher, ou tou le trwa. Apre ou ava annan pour ou broiler, trwa manze ki ou servi. Apre pour manze koson. Savedir tou bann manze ansanm i pou vin 15 container par mwan. Apre, depan lo lademann, nou ava rektifye pour si ou fer vini an plis. Savedir sa 15 container total, i pou 302 tonn total. Ki vedir ler Minister Lagrikiltir atraver STC pe enport sa bann manze zannimo, i pou pe fonksyonn paralel avek bann lezot prodikter manze zannimo dan pei? Definitivman, i pou fonksyonn paralel, savedir ou pou annan ou bann suppliers of animal feed ki an egzistan. Zot pou toultan la pe fer zot operasyon. Selman STC avek Departman Lagrikiltir, nou pou fer antre sa bann pli meyer marse. E sa i a ede, akoz toultan nou'n dir fodre annan plis player, plis konpetiter, pour ki manze zannimo i kapab ariv en nivo ki pli affordable pour nou bann fermye. E sa i a vin en player an plis ki ava vin pli konpetitiv. E ler ou annan plis konpetisyon, ou ava ganny fermye ki benefisye. E ankor enn fwa, nou Departman Lagrikiltir, nou pe ankouraz lezot supplier ki anvi antre dan enportasyon manze zannimo, zot welcome pour fer antre manze zannimo. Eski sa pa vedir ki gouvernman pe antre an konpetisyon avek lezot biznes prive? Gouvernman pe antre ladan konman en standard setter, ou kapab dir. I pe antre ladan pour ki manze zannimo i kapab desann. E byensir pou annan serten eleman konpetisyon, e konpetisyon i healthy. Si i arive ki annan en mankman kot, par egzanp, stok STC in fini lo marse, lot stok pa ankor rantre, ki mannyer ou pe regard sa la? Sa enportasyon, nou'n fer bokou, bokou diskisyon, menm avek reprezantan, e nou annan nou bann forecast an konsonmasyon manze zannimo ki nou'n fini anvoye. E sa i fer ki nou annan nou prozeksyon lakantite par mwan ki nou pou fer antre, e nou konnen ki kantite letan i pran pour manze zannimo sorti from the country of origin pour ariv kot nou. E ou konn ou storage capacity, akoz nou annan en warehouse ki nou pe finalize pour nou met nou bann manze zannimo ladan. E sa i fer ki i pou avoid ki ou annan en shortage. E par kont, parey mon pe dir, ou annan lezot suppliers around ki i kapab fill in si ou annan en shortage. Selman nou pa pe antisipe, akoz i annan tou nou bann prozeksyon ki nou'n fini fer. Eski Minister Lagrikiltir in fer konsiltasyon avek bann fermye pour vwar en pti pe kwa ki zot dezire, petet an term kalite, pour konn en pti pe plis lo bann kalite manze ki sa bann zannimo i manze, e menm osi avek sa bann lezot prodikter dan pei, pour ki zot okouran sa sanzman ki ti pe vini? Sa koup subsidy pour, in fact, pour COVID, lo kote manze zannimo avek DOC ansanm avek transportasyon, i en keksoz ki nou'n koz longman lo la. I annan plizyer attempt depi lafen 2020, 21, menm bann diferan kominike e notifikasyon ki ti ganny ekri, ki subsidy pou ganny redwir oubyen retire an serten enstans. Me par kont, apre, ler ti pou tire, ou'n ganny Ukraine, Russia, ki in fer manze zannimo mont en pe, ki nou'n kite. E la nou'n vwar ki la i a sa moman ki ou pou bezwen travay lo subsidy. E nou'n rod diferan fason ki mannyer nou pou travay lo subsidy. Akoz i ti kapab vin en subsidy ki ou tire, e apre ou kit en void. Me parey nou'n dir, nou dir nou tire, nou fer antre atraver STC avek Departman Lagrikiltir. Setadir i en konversasyon ki'n ariv a plizyer repriz pour ki nou kapab travay ansanm pour tir sa subsidy. Akoz nou tou nou okouran ki sa subsidy i pa sustainable, e i kontinyen grenpe, parey mon pe dir, e nou pou ariv en letan ki si nou pa kontrol sa subsidy la, akoz sa bidze ki nou'n gannyen sa lannen, nou pou bezwen vini Zen, dir nou napa ditou larzan. Akoz nou ankor pe donn en subsidy, nou ankor pe donn en subsidy lo abatwar fi, lo karkas fi, e menm lo DOC. Savedir sa bann subsidy an egzistan. Me ou animal feed pe manz pli bokou subsidy. Aprezan ki fer? Si la i reste nou 15 milyon, me i pa pou arive ziska Zen, e ki plito? Plito ou vin pli responsab. Ou vin pli responsab dan lesans ki ou kontrol sa subsidy, ki ou konnen sa ki reste ou, i ale ziska lafen lannen pour abatwar fi ek karkas fi, pour lezot subsidy ki nou donnen, e nou minus sa manze zannimo. Or, par kont, ou bezwen monte dir, in fini net, ou pa donn okenn subsidy. Savedir, i vin en bann balans ek diskisyon avek desizyon ki ganny fer, ki mannyer ou pou kalkil ou subsidy avek grander ou pos avek sa larzan ki ou annan. Ki vedir petet sa bann sibvansyon ti pe ganny mal kalkile, mal servi, petet olye tan kantite, prezan ti pe donn en pe plis, akoz laba i dir mon pou bezwen tan kantite, kekfwa ki ti en pti pe plis, kwa. Non, i pa ti en mal kalkilasyon li. Akoz pre-COVID, parey mon pe dir, nou subsidy ti 16 milyon ziska 30 milyon, pre-COVID. Ler COVID in vini, nou met subsidy lo sa trwa eleman, parey mon pe dir, lo animal feed, lo pti poul, avek lo transportasyon. E sa i fer ki in fer ki ou subsidy in monte ziska 85 milyon. Savedir ou vwar ki avek sa bann sanzman ki COVID ti'n anmennen, in fer ou subsidy monte. E par kont, ou ganny COVID ki'n preski fini, e keksoz ki'n konmans amelyore, akoz ler ou gete, ou pri forex in preski desann, keksoz in amelyore, e ou pri manze zannimo ki reste menm oter. Non, pa menm oter, i menm grenpe tou. I vin pli ser, pli ale. E sa i fer annan serten kestyon ganny demande, e serten desizyon i bezwen ganny fer pour ki keksoz in amelyore, selman animal feed i kontinyen monte, e ou bann konsomater fermye ki bezwen vwar tir plis larzan pour kapab fer prodiksyon zannimo. E apre nou'n dir, be ok, annou fer vini manze zannimo pli bon marse. E sa i fer ki fermye benefisye, konsomater benefisye, e menm gouvernman i kapab benefisye, pa tir sa bann gro, gro bidze ki kontinyen monte toulezan dan ka subsidy. Akoz en subsidy la, i sipoze en fason tanporer. En subsidy i ganny mete ler i annan serten difikilte. Par egzanp, COVID in vini, fermye ti an difikilte, e sa i fer ki i amelyor ou sitiasyon pour en serten moman letan. Akoz en subsidy i pa la pour lavi li. Praslin, La Digue, nou konnen tou kou akoz sa transportasyon par bato, konbyen sa bann manze laba. E eski son kou pou reste parey avek Mahé oubyen laba la nou pou ekspekte ki en pti pe pli o akoz zisteman sa bann kou transportasyon? Lo kote subsidy, mon'n fer sorti trwa eleman. Mon'n dir manze zannimo, pti poul avek transportasyon. Savedir sa transportasyon, depi 2020, in la li. Pour transportasyon Mahé, pour Praslin, pour La Digue e pour lezot zil. Savedir sa in fini ganny taken care of dan subsidy, e nou pa'n touse sa enn. Sa enn nou pa'n touse. Sel keksoz ki nou'n touse, i manze zannimo. Kote sa nouvo manze pe vini, where are you importing it from? E petet si zot pe fer okenn test lo li pour asire ki sa kalite i o. Manze ki nou pe fer vini, nou pe fer vini from South Africa. I en lakonpannyen ki reputed. E setadir, parey mon pe dir, nou annan tou lenformasyon lo quality of the feed. E nou annan vizit ki nou pe fer laba pour ki nou an konformite avek quality. Si nou pou koz en pti pe lo fason ki STC pou manage sa lenportasyon e stokaz sa bann manze. Si nou koz en pti pe lo la kote i annan ase stokaz, akoz fason pou stok sa bann manze zannimo, akoz nou konnen STC li menm i ti annan en problenm lespas pour li stok son bann komodite. Eski i annan akomodasyon an plis ki'n ganny mete pour asir stokaz sa bann manze zannimo? Nou, Departman Lagrikiltir, nou'n fer serten negosyasyon avek SFA, ki nou'n vizit storage area, e nou pe ganny allocate en storage area ki pou kapab accommodate lakantite manze zannimo ki nou pe fer antre. E an travayan avek STC, nou bann manze zannimo pou ganny stoke laba, e lavant pou ganny fer laba tou, ki pou fer li pli fasil pour nou kapab annan sa kolaborasyon, both lagrikiltir avek STC. Setadir lagrikiltir, nou annan plis sa ekspertiz lo kote manze zannimo, e STC i annan plis sa ekspertiz lo kote lavant, e toulede i fer ki nou kapab konplimant kanmarad dan lavant e distribisyon manze zannimo. Ki vedir, Msye Nancy, nou pa pe ekspekte ki pri lavyann pork lokal, poul lokal, dizef lokal pou monte, pou kontinyen monte, la ki ou pe dir mwan manze zannimo i ekspekte vin en pti pe pli meyer marse. Akoz ki arive, tou sa letan nou'n annan subsidy ki'n la, e nou pa'n war gran diferans dan kou lavyann oubyen dizef. Me toultan in gouvernman ki'n fer sa bout an plis. Savedir manze zannimo in kontinyen monte, e gouvernman ki'n buffer sa increase. E la, vi ki nou pe tir subsidy e met manze zannimo en pli affordable, byensir, ou pou annan konsern laba deor ki manze zannimo i pou kapab monte. E vwala, sa menm sa nou pe fer sa enportasyon ansanm avek STC. Pour ki nou avoid ki i annan bann kou ekstrenm ki monte lo kote lavyann avek dizef. Kote nou ete an term prodiksyon lavyann, nou bann lavyann lokal, pork, poul e dizef dan pei? I annan en mont, e sa in fer ki Nou bann fermye i an konpetisyon avek lavyann enporte. Akoz parey ou'n tande, ti annan en papye kabine ki nou ti'n al avek, pour ki fermye i kapab ganny sa working space pour zot kapab vann zot bann lavyann. Akoz ler ou pe gete, ou vwar ki enportasyon in monte, e konpetisyon in vin en pe for, e i annan bann standar ki nou pe mete pour ki fermye i vin pli konpetitif. Sa i vedir, si ou met ou bann standar abatwar, akoz ki arive, lavyann ki ou prodwi, i sipoze ganny vann. E ou annan bann lotel, ou annan bann lezot enstans ki aste lavyann. E zot war zot pli alez pour aste ou bann lavyann enporte akoz zot kote standar. E sa i fer ki nou pe travay lo nou bann diferan fason standar, nou met plizyer fwa, pour ki lavyann i vin konpetitif. Nou menm koz lo kote abatwar SOP, standards, e menm lo kote halal, akoz laplipar bann lotel i aste bann prodwi halal, pour ki fermye bann lavyann i kapab vann, i kapab vann avek STC tou. Akoz menm i annan sa laspe lo kote groser poul ki ganny vann, sirtou avek STC, e sa i ankor still en negosyasyon pour ki bann fermye i kapab vann zot bann poul locally. Savedir, pour nou kapab vwar en ogmantasyon dan prodiksyon, nou bezwen kapab fer fermye, akoz fermye kapab prodwi zot. Zot in dir ou si playing field i ok, zot annan sa working space pour zot kapab vann, akoz poul i ganny fer pour vann, lavyann i ganny fer pour vann. Zot pare pour fer li, selman met kondisyon an plas ki zot kapab vann, e zot kapab compete avek enportasyon. E menm bann standar ki nou pe travay lo la, i lo kote hormones, lo kote antibiotik, ki nou bezwen met bann standar lo la, lo kote brine de lavyann, bann lavyann enporte. E sa i fer ki bann standar ki nou mete, aprezan nou bann fermye bezwen kapab, akoz i annan sa zafer transparency, kot nou bann fermye bezwen kapab osi fer parey pour nou koup enportasyon. Akoz si ou met serten kondisyon pour favoriz nou bann fermye, i pou bon, nou kapab travay, me selman par kont, i pou vin ki nou bezwen kapab fer parey tou. E sa i pou ed nou, Sesel, pour nou kapab promot nou bann prodwi lokal. Apre, promote the local food. Ou konnen, manz manze lokal, ti nou, e nou moto, nou mantra, pour ki dimoun i kapab aste, menm kekfwa si pou annan en serten cost adisyonnel, ki pa signifikan, selman nou bann dimoun i kapab manz nou bann prodwi lokal ki ler ou konpare avek bann enportasyon. Akoz, par egzanp, ou konnen laplipar nou bann poul i sorti byen lwen, Brezil. E sa i fer ki sa distans avek en poul ki'n ganny sonnyen lo nou zil, ou pou vwar i pou annan en diferans dan quality, from the date of slaughter to the date of sales e tou sa. Petet pour lezot ki pe ekoute, par egzanp, bann fermye ava dir, sirtou bann ki prodwi manze zannimo, bann prodikter, akoz ki pe tir sibvansyon lo kote kot zot, me selman peser, lot i kontinyen benefisye avek sibvansyon. Mon pa pou kapab koz lo kote peser, selman nou, lo nou kote, bidze ki ou gannyen pour travay avek, ou bezwen fer sir ki ou manage li byen. Ki vedir la, nou ekspekte fer en profi, madanm, petet, avek sa la ki nou pe redwir dapre zot kou, sa bann manze zannimo, ki mannyer nou pou, i pou antre dan bidze gouvernman, sa, kwa an plis ki nou pou met, retenir dan bidze gouvernman? Pa pou vreman parey nou pe dir en profi, me selman i pou plis, nou kapab retain en pe sa bann larzan ki nou pe depanse, nou kapab fer en pe plis nou bann proze, parey lannen pase nou'n bezwen let go of en bon pe proze ki nou ti'n bidzete pour fer. In the future, kekfwa nou kapab konsantre plis lo lezot fermye, i annan osi crop ki nou bezwen gete. Sa 3 lannen nou'n konsantre en bon pe lo livestock farmers, me nou annan osi crop ki kekfwa nou kapab ed zot dan en serten fason. Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, i dir ki i satisfe avek kalite travay lo bann blok flat ki pe ganny konstri. In osi dir ki laplipar i lo bon semen pour fini dan dele letan ki ti ganny agree. Nou ti koz avek Minis Rangasamy ek son delegasyon pandan ki zot ti pe vizit plizyer proze lakaz dan diferan distrik. Mon tre ankouraze, parski tou sa bann sit ki nou'n vizite, lamazorite bann sit ase konplike, parey ou'n vwar ou menm, lekip in vwar, e mon tre fyer ki mannyer mon bann lekip enfrastriktir in servi sa bann teren avek bokou lentelizans, bokou lasazes osi pour vwar ki mannyer nou kapab servi sa bann teren ki dan en fason soutenab, dan en fason ki nou kapab eksplwat sa bann teren to son maksimonm. Mon pe konpar progre ki nou ti annan Oktob lannen pase, letan nou ti fer sa menm kalite vizit, e ozordi mon vreman fyer ki nou pe fer en bon travay. Annefe, nou'n vizit apepre set sit, i annan ankor lezot sit, par egzanp dan Port Glaud, etsetera. Nou annan nou 102 unit anba konstriksyon pour le moman, pour nou kapab soulaz en 102 fanmir ki donn mwan bokou, donn nou lekip bokou lazwa pour nou kapab fer sa. Anmenmtan, i annan enn de sit kot nou pe ganny en pe retar, bann konplikasyon teren, bann konplikasyon kot nou ti annan sitting tenants dan lepase, kot nou'n kapab regle, me par kont nou, zeneralman nou back on track lo preski tou nou bann proze. E tou sa bann proze ki nou'n koz lo la, tou pou ganny delivre sa lannen. Tou sa stratezi pou delivre zot tou sa lannen. E mon ti a kontan azoute ki nou war bann kontrakter pe war en nouvo nivo performans. Mon war i annan, kekfwa i annan serten pti amelyorasyon lo kalite osi serten landrwa, me selman overall, tou bann kontrakter pe pran nou bann dele letan serye, e lekip lenfrastriktir pe monitor zot travay vreman etrwat, pour nou kapab achieve nou bann target, parski nou annan bokou demann dan pei, zis lakaz afordab, demann i desote 2000 e kek, bann dimoun ki dan bann condos ankor 1000, so nou annan apepre 3000 aplikan pe esper lakaz. Se sa ki kree bokou fristrasyon par ler, me tou zefor pe ganny fer. 106 unit anba konstriksyon, 152 i dan bann staz tender, i annan ki pe fini fer bann staz planning approval, i annan ki, tousala nou'n fini secure bidze pour nou fer bann proze, pour nou demar zot sa lannen. So, bokou travay pe ganny fer lo diferan nivo, Departman Lakaz, Departman Enfrastriktir, Planning Authority, tousala pe travay dir pour nou demar bann proze. Kwa ki zot ekspekte fer pour amelyor effectiveness of delivre sa bann lakaz e kot zot kapab deliver plis per year? Sa defi 2000 e kek, e kapasite ki nou kapab delivre par an i anviron 200. Menm sa, letan nou pe vreman met lavi menm, parski limitasyon i annan dan pei lo menm kapasite kontrakter pour delivre lo sa lavites ki nou le, bann kontrakter ki nou kapab annan konfyans dan zot travay. Sa osi en challenge, lo mendev, lo kontrakter, lo bann resours pei. Bidze i en konponan difisil. Nou pe angaze avek sekter prive pour vwar ki mannyer zot kapab donn en koudmen zot osi dan sa demars. Ouver louvertir, gouvernman pou toultan reste en fasilitater, kot nou kapab fasilit sa bann teren, ouver sa bann loportinite pour bann sekter prive osi kapab donn en koudmen. Nou'n fer, nou realize pour dir sa en defi, pa en defi azordi, sa azordi en defi ki'n toultan en challenge pour pei. E alors nou, sa lannen menm, par egzanp, nou'n fer en seri travay avek, nou'n apel sa en housing symposium, kot nou'n rankontre bann kontrakter, nou'n rankontre bann diferan partner, par egzanp, bann konpannyen lasirans, etsetera, pour nou rod solisyon, pour nou war fason ki mannyer nou kapab adres sa challenge. I pa fasil, nou napa en baton mazik pour regle sa problenm. Lo pwennvi stratezi zeneral, nou annan Lil Aurore, i reste sa zil ki nou anvi devlop li, me nou anvi devlop li dan en fason ki, en fason soutenab, dan en fason ki i osi vin en vilaz, ki annan tou son fasilite, son fasilite kominoter, pa zis fer lakaz, konmsi met li en zil egzanpler ki pou annan tou son fasilite pour fer li fun pour reste laba. I pou gou pour reste lo Lil Aurore osi evantyelman. E laba nou ava annan en sans pour nou kapab fer en pe plis unit. Me tousala i bann eleman ki nou pe garde, e tou nou stratezi se touzour timing li byen, planifye li byen, e nou bann kliyan osi, nou bann kliyan osi, tou nou kliyan, nou bann dimoun ki ganny lakaz. I enportan pour mwan met sa pwen la, parski souvandfwa mon leker i desire, nou menm nou bann lekip, nou leker i desire, parey nou, mon pou bezwen dir laverite, nou annan bann proze kot nou'n ouver, parey delo ladal, dan Zanblon, bann proze fek ouver lannen pase, kot nou deza pe ganny bann konplikasyon, ki mannyer bann dimoun pe konport zot, mannyer zot pe viv, bann problenm drog in fini antre, fer zot lanmizik for, disturb kanmarad, kankan antre vwazen, fek arive, lakaz fek gannyen en an pase, pa plis. So sa valer ki i enportan pour nou bann kliyan, nou bann tenants i apresye valer sa envestisman ki zot gannyen, loportinite ki zot gannyen, e pour zot kapab viv byen ansanm. Enn bann pilye for ki nou minister pe travay lo la, se sa laspe soutenabilite, pour nou rod solisyon ki soutenab, rod solisyon ki soutenab, lo fason ki nou envestir, lo bann prodwi ki soutenab, ki anmenmtan i annan diferan eleman ki vin avek sa, en. Me lo en lot laspe ki petet mon ti a dir ki bann solisyon nou pe esey rode, nou, par egzanp, toultan nou servi sa term, nou pa pou kit personn deryer. So nou pe toultan pe get nou bann prodwi ki nou kapab ofer konman bann prodwi ki kapab petet atir serten group dimoun avek serten profil. Parey resaman nou'n fer, nou'n lans nou proze mid-range condo. Sa osi in annan en bon nivo lentere. In en pti pe konplike pour demare li akoz nou'n antre en pti pe dan bann konsep PPP, Private Public Partnership. I annan bann konponan finansman i vin self-finance. So, i annan bann eleman ki nou bezwen zwe avek pour nou lans sa prodwi. Lo nivo nasyonal, nou annan kat teren ki nou pe ouver, met lenfrastriktir pour nou kapab demar sa bann mid-range condos. Lo nivo nasyonal, mon pe dir Mahé, Praslin osi. E lo nivo nou, avek nou Public Private Partnership, PPP, nou pe demar premye batch mid-range condo ki Lagras an Zen sa lannen. Mon anvi ki nou lekip pe travay dir pour nou finaliz tou bann detay pour nou kapab demar sa 32 unit mid-range condo. E i annan son bann lezot faz, me lenportans se nou fer, e toultan nou pe dir fodre sa prodwi konsistan. Tou alokasyon i ganny fer, kontrer la i annan bann faz proze pe antre dan alokasyon, dimoun pe mazinen be eski minis ki pe donn lakaz, minis ki pe enfliyans tou keksoz, sa i pa ditou leka. Tou i ganny fer par en group, en komite alokasyon. E ler sa komite alokasyon i la, i annan reprezantan distrik, reprezantan ledikasyon, sosyal, lanplwa, family affairs, gouvernman lokal, nou tou nou analiz bann ka enn par enn. E enn bann eleman primordyal ki nou regarde, eski sa dimoun pe pran son responsabilite e pe pey son Housing Savings Scheme. Akoz sa i enn bann kriter ki kapab fer zot sorti lo zot sans pour zot ganny en akomodasyon ler bann ka i en pe borderline. Sa bann site ki nou'n vizite, i form laplipar bann proze lakaz ki ongoing pour le moman. Apard en proze ki nou war i en pti pe an retar, larestan tou nou pe war zot ase on track. I en gran louvraz ki nou'n fer pandan sa dernyen 12 mwan pour nou esey met nou dokimantasyon pli an ord, nou bann standar travay anndan dan biro pli an ord. Nou kapab fer sir nou kapab pous kontrakter pour zot kapab delivre en pti pe plis lo kote letan avek kalite toulede, en. Definitivman, i annan ankor en pe louvraz ki nou bezwen fer. Selman nou pe, avek sa bann louvraz ki nou pe fer dan biro, nou pe war definitivman sa pe translate lo site as well. Nou pe war en gran amelyorasyon dan sa ki kontrakter pe delivre pour gouvernman. Sa 106 unit ki anba konstriksyon, i en valer apepre 110 milyon roupi ki pe ganny envesti ladan. E nou annan ankor 152 ki pou locally financed, ki pe al demare pandan sa prosen 3 mwan ki la. E li, nou pe ekspekte apepre 160, 170 milyon roupi envestisman ki tonm dan bidze gouvernman pour sa lannen ek lannen prosenn. An plis ki sa, actually, nou osi annan bann foreign funded projects ki pe al demare byento, ki pa ankor ganny capture dan bann sif ki nou'n donnen. Nou konnen pour dir Prezidan in anonse pour dir i annan, avek Abu Dhabi, pour annan dezyenm faz Grand Anse, dezyenm ek trwazyenm faz Grand Anse Mahé pour fer bann lakaz, nou annan 80 unit, ki son premye 40 ki nou sipoze pe demare dan trwazyenm kar sa lannen. Nou osi annan, avek Qatar, nou annan 12 unit ki pe al konmanse Glacis, ki nou'n fini siny kontra avek kontrakter, kontrakter sipoze pe mobilize lo site pandan sa de semenn ki pe vini la. Finanse par Saudi atraver loan, nou annan 176 unit ki i annan en pe ki pou konmans ver lafen lannen, epi en pe ki pou konmans dan premye kar lannen prosenn as well. Pour asire ki tou nesans i ganny anrezistre, Minister Lasante, an kolaborasyon avek Departman Leta Sivil, pe swiv en nouvo prosedir konsernan fason ki nesans i ganny notifye. I osi annan sanzman dan fason lanmor i ganny notifye. Departman Lasante ti donn plis detay lo sa bann sanzman. Nou'n entrodwir premyerman ki mon apel notification of death. Sa i vedir ki letan i ariv en lanmor, nou annan, dapre lalwa, prezan, nou amendment, nou bezwen notify civil status avek Minister Lasante. Lanmor i kapab ariv dan prive, menm dan bann fasilite piblik osi. Tou bann fasilite i bezwen notify civil status e Minister Lasante. Sa i ganny fer par en form ki ganny ranpli e ganny email to Minister Lasante e i ganny email osi to civil status. E sa lenformasyon, aprezan, de konman i ariv kot civil status, civil status now i fer zot prosedir pour zot release en death certificate. So, nou bezwen raporte, bann servis medikal i bezwen raport en lanmor, notify en lanmor within 24 hours of the death. So, i annan, ou ganny penalize si sa pa ganny fer. E pour death certificate, i ankor, nou ankor, nou pou fer li, me pou fer li dan en diferan fason. De ki en notifikasyon i ganny fer, prezan sa dokter, si i konn lakoz lanmor, i pou ranpli sa death certificate. Lot prosedir ki nou'n sanze osi, i kot notifikasyon nesans. E menm bann nesans ki alive, ki vivan, oubyen menm ki nou apel stillbirth. Sa ti pe ganny fer oparavan, me nou'n idantifye ki annan bann gaps, bann landrwa ki bon nou kapab improve. Alor, sa form in ganny design pour kapab capture, fer sir ki nou, premyerman, lenformasyon enportan i ganny pase kot civil status avek Minister Lasante, e osi sa prosedir fer sir ki napa bann nesans ki sape dan nou sistenm. Tou nesans aprezan i pou bezwen ganny notifye. Tou nou dokter, bann midwife in ganny osi sa formasyon. Tou resours in pare. Konsernan birth notification, i annan en sanzman ki nou, nou bezwen notifye civil status dan lespas 3 zour. Nesans vivan oubyen en baba ki en stillbirth, savedir in deza ni mor. Sa osi nou bezwen, i pou form parti lo sa birth notification. Prosedir se ki sa manman li, i pou kontinyen al deklar son baba dan lespas 30 zour. I reste parey. Zis sa birth notification ki annan en pe sanzman avek, i pli detaye. Kot nou, i annan bann lenformasyon lo sa birth li menm, dat nesans sa zanfan, keler, son seks. Si sa manman i konn non son baba, i kapab donn nou son middle name avek si surname sa zanfan. Sinon, i pa en problenm, ler zot al deklar zot baba, zot kapab donn laba. Apre nou mete ki kalite birth, si ti en birth vivan, si ti en birth stillbirth, savedir ti ne mor, si en single birth, apre si twins oubyen triplets. Apre si son premye zanfan, premye birth dan lafanmir. Apre lo kote manman, nou met non manman, son middle name, son surname, dat nesans manman, son lokipasyon, son dat nesans, son NIN, son ladres, email address si i annan, ladres kot i pe reste, kote i ne, sa manman, akoz annan ou ganny bann etranze ki pe reste dan lavil, me selman zot origin from India. Apre zot telephone number, status of the mother, si zot single, si zot in marye, divorse, oubyen zot widowed. Apre kantite zanfan ki zot in deza annan oparavan. Apre la sa midwife oubyen sa dokter i sertifye ki sa bann lenformasyon i korek. Dan maternite i pou annan sa dimoun ki pou anvoy sa bann lenformasyon, civil status, dan lespas 3 zour. I enportan ki letan sa manman i ganny zot birth notification, letan zot pe desarze, zot al anrezistre zot baba civil status dan lespas 30 zour. I enportan akoz pour zot baba ganny anrezistre, i enportan, i en human right premyerman, i ganny konte, anrezistre e pour zot ganny rekonnet konman en citizen. Bann statistik i enportan pour nou anmase, pour nou kapab konpare avek bann lannen avan, menm i form parti stratezik plan Minister Lasante, e osi nou kapab konpar nou avek lezot pei osi. I ed osi sa dimoun ki ansarz maternite pour kapab forecast lo nou, par egzanp, lo nou human resources, kantite depans ki nou pe fer par manman, ki kantite ki pe servi lasal loperasyon, bann lezot komodite, bann supplies ki nou bezwen. Si mon'n fini ranpli sa form kot Minister Lasante, akoz ki mon bezwen al civil status pour al deklar mon zanfan? Toultan in rekomande dan lalwa fodre sa paran i al anrezistre zot zanfan. Sa ki nou pe donnen, i en notification of birth, i pa en birth certificate. Sa fodre nou fer resorti byen kler. Ler ou al anrezistre ou zanfan kot civil status, la ki ou pou ganny ou birth certificate, i anrezistre konman en sitwayen Sesel. Eski Minister Lasante i okouran si bann paran i bezwen pey en fee si zot pa vin deklar zot zanfan pandan sa 30 zour? Wi, dan lalwa sa. Me pour anrezistre ou zanfan, i pou nanryen. Avan ki ti arive, i ti annan en form senp ki sa midwife oubyen nou fasilite i ranpli, midwife oubyen dokter i ranpli, apre i donn sa manman, manman i al avek kot civil status. Me la pou annan de form, enn i pou donn sa manman pour al avek, enn nou pou email civil status. Apre osi nou osi enform Minister Lasante. So, avek bann devlopman ki pe arive, kapab osi en baba i ne dan en fasilite prive dan lefitir. Alor nou osi nou bezwen cater pour sa. I fer sir ki si manman pa'n anrezistre, zot still annan lenformasyon, zot kapab swiv, gete ki'n arive. Eski sa bann keksoz pa ti pe ganny fer avan, zot pa ti pe kit lenformasyon lo bann nesans dan lopital? E kwa ki pa ti pe marse avek sa fason ki keksoz ti pe ganny fer avan? Sa manman ti pe ganny son birth notification. Me la, tou senpleman, la ki se sa ki nou pe facilitate, i annan lenformasyon pour anvoy direkteman civil status. Parey dokter pe dir, si sa manman pa prezant li laba pour deklar son baba, civil status i pou annan sa record. In arive dan lepase, zanfan in ariv 5 an, 18 an, pa ankor ganny deklare ofisyelman. Si ou vwar sa form ki nou ti annan avan, ki ti relevan, i according to sa Act ki nou ti annan, Civil Status Act, me la nou'n sanze pour nou capture en pe plis lenformasyon. Menm oparavan nou ti pe capture sa lenformasyon, i pa ti al lo sa form, me ti al dan en sistenm ki nou annan kot maternite. E sa sistenm in egziste pour en bon pe letan, nou annan tou bann lenformasyon kot maternite. Me sa bann lenformasyon prezan ti'n bezwen ganny pase dan en fason reporting, pa through sa form, me Minister Lasante raport avek civil status baze lo lenformasyon ki ti dan sa liv dan nou sistenm maternite. Me la, i pou pli fasil pour civil status annan sa lenformasyon ki nou, nou pe garde nou osi. Anliny avek menm amannman dan lalwa pour civil status, e nou osi entrodwir bann nouvo sistenm pour en sistenm revize pour notifikasyon lanmor osi. E lo sa kote, i annan bann nouvo form ki nou pe servi. Pli gran sanzman se ki nou pe separ papye ki nou notifye lanmor avek papye ki nou ekrir lakoz lanmor lo la. E sa i pou aliny avek sa standar global e pratik dan lezot pei devlope. E nou osi nou pe vin sa menm standar. Nou'n kree bann nouvo form, pou annan de form separe. Enn ki nou apel form notifikasyon lanmor, ki nou pou donn sa next of kin, dimoun ki'n pass away. E sa i pou zis deklar ki sa dimoun, e i pou zis ekrir konmkwa sa dimoun in mor tel ler, tel dat, i pa pou dir kwa lakoz lanmor. E sa sa fanmir oubyen sa next of kin i kapab anmenn kot civil status pour li anrezistre sa lanmor parey pe ganny fer la, me selman i pou napa sa lakoz lanmor lo la. Lakoz lanmor nou pou ekri separe, e i pou ganny ekri pa neseserman par sa dokter ki'n war sa dimoun dernyen, i pou plito sa dokter ki'n sonny li pandan son maladi plis. So, se sa dokter ki pou ekri sa lakoz lanmor, e sa i pou al separe, sa dokter i bezwen anvoy sa within 24 erdtan kot civil status osi. Pour nou enform zot konmkwa ki i annan tel dimoun ki mor akoz tel, tel, tel maladi. Civil status apre i pou issue son death certificate ki ganny servi pour fer lezot prosedir pour fineray, etcetera. Lot keksoz se nou'n osi pe switch dan plas en form fizik, papye, nou pe konmans servi email pour fer sa sertifika. Nou pe konmans servi en sistenm elektronik pour anvoy sa lenformasyon lo lakoz lanmor. Nou swete ki sa petet i a ogmant en pe konfidansyalite an term lenformasyon lo lakoz lanmor bann dimoun. E dokter ki pe sonny sa dimoun ki'n mor, i pou still eksplik fanmir ki lakoz lanmor, menm si zot pa pe ganny en papye ek sa bann lakoz lanmor ekri lo la, e zot still kapab demann plis lenformasyon an swivan bann prosedir pour request plis detay lo lakoz lanmor, si zot ti kontan. Kot i annan rezon pour fer letopsi, nou pa kapab issue sa papye lakoz lanmor. Sa i reste parey, menm oparavan ti menm zafer, me selman pa tou dimoun ki mor ki nou fer letopsi lo zot. Ler lakoz i ase kler, nou ekri sa konman so lakoz lanmor e nou issue sa sertifika pour lakoz lanmor ki nou pou anvoy kot civil status. Kot i pa kler, normalman nou bezwen demann letopsi, e osi nou bezwen demann letopsi dan tou ka kot i konsidere konman en police case, e osi okenn etranze ki mor dan pei osi nou bezwen fer letopsi. E sa i, kot nou bezwen fer letopsi, byensir nou bezwen esper rezilta letopsi avan ki nou kapab issue sa. Savedir si en dimoun ti pe trete kot en dokter prive, Minister Lasante pou anvoy sa papye kot sa dokter prive pou ranpli, apre sa papye pou ganny anmenn kot Minister Lasante, apre pou donn son fanmir, ki mannyer pou marse? Notifikasyon lanmor i ganny fer par dokter ki'n war sa dimoun ler in mor. E sa i ganny donnen ek fanmir pour zot anmenn civil status pour deklar lanmor. Sertifika lakoz lanmor, e nou la nou pe apel li medical certificate of cause of death, sa dokter ki konn plis lo kondisyon sa pasyan pandan son maladi, ki normalman sa dokter ki'n tret li plis pour sa maladi ki'n mor avek, li ki pou bezwen ekri sa papye, sa sertifika, medical certificate of cause of death, e i pou anvoy sa direk kot civil status avek nou, kot Minister Lasante toulede. E sa, bann liv ki nou'n fer pour sa, dan bann form ki nou'n fer pour sa, in fini ganny distribye dan tou bann klinik e tou bann sant prive osi. So, menm si ou pe al rod sa sertifika lakoz lanmor kot, I mean, even if it's a private doctor ki pe sonny sa pasyan, i pou annan sa liv pour li ekri ki son lakoz lanmor, e pour li anvoy direk kot email ki'n ganny donnen. Annou pran en ka kot en dimoun in mor dan lakour, e i pou annan en dokter ki pou vin war sa lekor dan lakour e ekri konmkwa wi, sa dimoun in mor. E sa i pou donn en papye ki nou apel notification of death form, notifikasyon lanmor. E sa i pou donn fanmir. Fanmir i bezwen anmenn sa kot dokter ki ti pe tret sa pasyan pour okenn maladi ki ti pe soufer avek. E sa i pou konfirmen pour sa dokter ki wi, sa dimoun in mor. Apre li i issue en sertifika, en medical certificate of cause of death. Apre i anvoy sa kot civil status e en kopi kot Minister Lasante osi. Ler en dokter i vin egzamin en lekor pour dir deklare, pour konfirmen ki sa lekor i pou napa lavi, i pou annan son form pour li ranpli la. I pou rod lenformasyon, si i bezwen get ID, i a get son ID, i ranpli sa la, e issue. Sa nou deza fer kot, par egzanp, nou deza donn en papye deswit ler nou'n fini deklar en dimoun in mor, e in mor, menm si pe al fer letopsi, i annan en papye ki nou donnen pour dir sa i konfirmen ki wi, sa tel dimoun in mor tel ler. I annan trwa staz la. I annan premye staz, i pou deklare ki sa dimoun in mor. Sa i en egzaminasyon ki ganny fer par en dokter pour dir wi, sa dimoun in mor. Deklare, i annan en fason fer. Sa in deklare, sa i ekri dan not sa pasyan, oubyen in ekri dan dokimantasyon ki reste dan ek Minister Lasante oubyen fasilite ki pe sonny sa pasyan. Apre i annan sa notifikasyon lanmor. Sa form, i sanmenm sa form ki nou pe koz lo la. Sa notifikasyon, apre ki sa dokter in konfirmen, in deklare ki in mor, prezan i notifye, i pou fer sa notifikasyon. E i ranpli sa form, i pou annan, parey nou dir, i annan de kopi, enn i pou gard dan not sa pasyan, lot i pou donn sa manm fanmir ki pou al avek kot civil status. Apre en lot, parey Dokter Sanjeev i dir, nou pou email, met li par elektronik, anvoy kot civil status, apre anvoy kot Minister Lasante. Akoz i kapab en lanmor ki'n ariv dan prive osi. So nou le santraliz tou bann lenformasyon ki antre. Mon anvi konnen si prosedir i reste parey pour bann dimoun ki mor sibit, ki zot pa'n malad, ki zot pa ti pe sonnyen pour okenn maladi, e osi pour bann dimoun ki perdi. Ki mannyer prosedir i marse pour zot? Pour bann dimoun ki ti byen, i ti en sudden death, parey nou dir. Normalman, i enportan ki nou demann letopsi dan sa bann ka pour nou ganny en pe plis lenformasyon. I annan plizyer ka, si i en police case, definitivman nou bezwen fer. Si i pa en police case, nou bezwen demann permisyon fanmir osi pour nou kapab fer letopsi. San letopsi, si i pa kler, baze lo kwa ki'n arive sa dernyen bout, i annan serten keksoz petet ki nou kapab dir, me selman i pou difisil san en letopsi pour nou dir definitivman sa i lakoz lanmor, si sa dimoun ti byen, en sel kou in pass away. Dezyenm bout, i bann dimoun ki'n perdi, sa tipikman i annan en serten dele letan ki apre sa, en ziz ki donn nou lord pour deklar sa dimoun mor. So sa, nou pa pou ekri lakoz lanmor, nou pou ekri ki in ganny deklare par en ziz. E apre i antre dan sistenm konman en dimoun ki'n mor. Sa notifikasyon lanmor, i bezwen fer li within 24 hours, 24 er. Si plis ki 24 er, nou an defo avek lalwa. Me sa notifikasyon, me cause of death, savedir lakoz lanmor, i kapab en pe pli long akoz i kapab en pasyan ki ou bezwen, en dimoun ki'n mor, ou bezwen postmortem. So, i pa neseserman within 24 hours. Sekreter Zeneral Commonwealth, Patricia Scotland, ti Sesel sa semenn pour partisip dan en konferans bann lazans antikoripsyon Lafrik ki form parti Commonwealth. Nou ti profite pour koz avek Madanm Scotland lo lavenir Commonwealth, e vi ki son manda pe terminen lannen prosenn, kwa ki li i krwar in akonpli konman Sekreter Zeneral Commonwealth. I'm really proud of what we've done to create the Blue Charter, to create the Living Lands Charter, the work we've done on connectivity, the fact that we are transforming and have transformed the Commonwealth Secretariat. We've taken it from a C-rated organisation to an A double plus. We have managed to deliver on our mandates. Right now, we've got our connectivity agenda, and we are looking, before I leave, to make this smart digital Commonwealth, which is fit for the 1.5 billion young people that are part of our Commonwealth. And I'm extremely proud of that. I'm proud of what we've done on Commonwealth Says No More, on women and domestic violence. I'm proud of what we've done for our young people, the networks we've created, the opportunities that are now going to come from our work on AI and machine learning. The fact that we've just launched with Simplilearn a program which will give 10,000 young people in our Commonwealth the opportunity to get certificates so they can be employed in the AI, machine learning, blockchain world of tomorrow. So I'm proud of that. I'm proud that Intel, one of the biggest companies, are now working with us to give opportunities to our civil servants so they can learn how to use this new technological opportunity that's available. It's never been available before. All those things, the transformation that's taken place. I was very proud that I went to Silicon Valley, and the Silicon Valley companies are coming together with us to enable to make a collaboration so we can raise the level of connectivity. What do you think is still lacking internationally so that the vulnerabilities of small island developing states like the Seychelles could be further recognized? I think one of the things which is so important is that the larger states have to acknowledge the vulnerability that is inherent in the small states. If you look at what has happened on climate change, we know that the G20 countries have perhaps committed about 80% of the climate risks that we now have, only about 0.3% in some of our small states. And yet the small states are the ones who are facing the existential threat. So you know the Commonwealth is trying to pursue the Universal Vulnerability Index so that it's not just the GDP, which is the final arbiter. We'll be looking at the climate issues, looking at the other exogenous shocks to which we are subject. Larger countries, when they are hit by disasters, have somewhere else to go. Our small states don't. So this change is really important, and what we're saying is that the commitments that the larger states have made have to be honoured. So, for example, in 2009, the larger states committed to $100 billion for adaptation and mitigation. That still hasn't been given. We know that we probably need about $4 trillion to meet the climate risks that we are now facing. So I think this debate is really being pushed very hard. I was in Washington talking to the international financial institutions, talking about reform. We've got a Commonwealth Finance Ministers Working Group who are going to look at those reforms. We need change, but we need that change now. Do you believe that the Commonwealth is still relevant today in terms of why does it matter to an ordinary Seychellois? Why should we care that we are part of the Commonwealth? I think the Commonwealth has never been more important than it is today. It is the greatest group of small states. We all know that it's very hard for small island developing states to have their voices heard. Yet, of the 2.5 billion people in the Commonwealth, the 56 countries, 33 of them are small states. 25 of them are small island developing states. 14 are the least developed. So in terms of impact, our voices get amplified in the Commonwealth in a way that they never get amplified anywhere else. There are only 42 small states in the whole world, and yet 33 of them are with us. So we are the organisation for small states, and we're getting stronger. We were joined by Gabon and by Togo. The reason we were joined by Gabon and by Togo was because the relevance of the Commonwealth has been absolutely amplified. We now have $768 billion of intra-Commonwealth trade. And so what we can do together is so much greater than that which we can do apart. So this is why Seychelles, which is the number one in Africa for combating corruption, that's why all the other African Commonwealth heads of corruption agencies are right here, coming together, asking how can we help each other, what's good, what's bad, but also big push saying this is something that every Seychellois needs to be involved in. We can make the difference, but we can't do it on our own. It has to be government, local government, businesses, entrepreneurs, the civil society, individual Seychellois saying, "I'm going to stand up and not on my watch." And we can't do this unless we do it all. Se zafer nou. Nou ni pou fer sa. Sa interview avek Madanm Scotland ti nou dernyen size dan sa enn progranm News Extra. Zwenn nou Mardi prosen pour en lot progranm. Mersi pour swiv.